Akuti ine ndingatani kuti munthu akagwira foni yanga izilira galu, ndiye tatiye ndikuoneseni kuti mungapange bwanji kuti foni yanuyo izilira galu. Ndi apa chimene muyenera kuchita ndikupita ku Play Store ndikupanga search kuti touch alarm, kera kupanga search ndi application ndiuyu walembedwa kuti touch alarm phone anti-theft, mumpanga click ndi kuti mfoni mwanu momwe kumpanga downloading. Kwa ife kuti ine ndapanga kali download ndingopanga open. Kenako apa ndi umasankha kuti izilira motani foni yakoyo munthu akayigwira, kaya polisi kaya ndi alarm. Kwa ife kuti tikufuna tipange ya galu ndi kuti seseresa ndikupita apa pa dog timpanga select, kenako timuyesa kuti akumveka motani. Ndikuti takamvaka kuido kake ndikuti tipanga apalemba kuti save, kenako umapanga apalemba kuti tap to activate alarm. Ukangopanga apo chonchi ndikupanga okay, ndikuti kamaliza masekanzi awa imakhala kuti izipangatu activate. Ikatero ndikuti yazipanga activate, ndikuti munthu akayigwira izipanga zolira galuzo, ndikuti munthu ngoyigwira ikuwa ndithu galu. Basi kupanga kwake ndikumeneko ndikhulupirira kuti foni yanu yapo kuthawa lero yamba kulira galu kapena zinthu zosiyanasiyana. Ndiye ngati mufuna kuti mavideos ngati amene wawa asamakuphonyeni, osayiwala kupanga follow. Ngati muli ndi mafunso tiye tiziponya comment section.